Akashbani Imphal, RK Gorani na pau pajari, ahanbada maruiba pau. Tenobal silagi penyang kulmea di ngasi hairok lomda kuki kulay paibasing na nung may kalakpada kulangak pamiyoy ahum sokle. Palel de so mil ama may saki baga marilay na security force na miyoy taruk amadi kusu kulay kiyamrum pagatle. Lok Sabha Mekhal gidamak Manipur da bot kom bagi tabak kankanlakli. Kun mari suba sumang nila numit ning sing tharom ngasi Imphal ki palace compound da laiba iboy ama sumang nila sanglen da pangthokre amasung Lok Sabha Mekhal ahum suba tangka ki notification ngasi thokre tangka kasa Lok Sabha Senate Pudra mari gidamak raja tara amasung Union Territory anida bot thadanagani. Tenopal Jilagi Masi Bloki Manung Sanaleba Penyang Kul Ganang na Mapam Dagi ngasi Hairok Lomda Kuki Kulay Paibas nung may kaptarak padagi Hairoke Kulngak pasing na suhanduna nung may kap na kre. Tawdok aduda Kulngak may humsokle asok pasing ado Imphal gi Rasmiti City yang na tungan hospital sing da pukatuna like kanari haidi. Tawdok thopam dagi paung pangba paung na hai nung may kalapagi tawdok asi ngasi nung alamday pung amrom tarak adu ay de thokibani. Pau asin hai Thobal Jilagi Manungsan Hairok ki mamanglomda Hairok Police Station dagi kilometer kunlom setlaga laiba Tenopal Jilagi Masi Bloki Manungsan ba Penyang Kuki Kuldagi Hairok Lomda Kuki Kulay Paibasing kumtaraktuna nomi kapsi lakpadagi kulngak pasing na suhandro nomi kap na ki. Nomi kap na matam kare lel robot tung ayupung nipan makairom tabada amuhan nomi kapsi laki haidi tawdok thopam aduda ahen ba security forcing sangshin duna makata na kudong tiba tawdok sing thok tana ba akan ba thabak laukhatli. Palel da laiba aimol tabal bidang kasi nung alam daida so mil ama may natum na sakra matung da mapam aduda security force na tiba humbigi tabag sa taki. Jila adu Commando Unit, Tenopal Commando Unit, BSF amadi kon matoy sub Assam Rifles ki apun ba kangbu ama na mapam aduda tiba humbigi tabag sa tabada tawdu adu senara may hayna sing na bamiyoy taru pagat ki kangbu adu na mapam aduda makata na tiba humbigi tabag sa tabada double barrel nung may ama single barrel nung may mari local made pampi ama hand grenade mga nung may marusam humpu humdoy amasung gari masam mari loina na cellphone amadi mari laina ba seng sang kaya pangki haidi. Para ba miyoy sing amadi kusukulay sing adu makatab ayan gitabag lakot na ba Tenopal Police Station da sinakre ning sing bayay so milado nga sinong alam day pung 6 minute ni puta ba adu ay da may sakibani. Taas kitara mapanda pangtoka da ba Inner Manipur Parliamentary Constituency Mekhal di siyam saba loide ngasi lampel patala ba Imphal West Dilagi Election Office ke courtroom da pangthok pa pawgimi pamamada returning officer su oiriba jila asigi Deputy Commissioner TS Kiran Kumar na hai tangkak asigi oina polling station dising amaga sahum trama pani basing manungda raisa sa tholb irang asna sogal laba relief camp sing de leiriba miyoy singi akhan ba polling station kunma panjawri Imphal West Jilagi Manungsan Bidhan Sabha Kendra Tara Humdoida polling station Sangwa Kuntra Imphal Jilagi Manungsan Leiba Bidhan Sabha Kendra Tara polling station Chamri Kuntra Nitoy Bisurpur Jilagi Bidhan Sabha Kendra Tarukta polling station Sani Kuntra Mari amasung Thobal Jilagi Bidhan Sabha Kendra Humda polling station Samaga Kuntra Humdoi Leigani Siri Kiran Kumar Hai Mekhal da puna bot lagma par lising mapudra mathoiga Sangwa Humdra Mari ni masig manungda service elector lising mapan ga sangwa ni pumato yauri an batanga ki Mekhal ani suba EVM randomization khabak loide EVM sing thas ki tara ni pan gi numidang wairam pung tarukta strong room dagi puthorak laga rahne dal gi legend sing yauna hangani magna hai of the total electors of 9,91,574 we can subclassify into sub other items like absentee voters which includes PWD 85 plus and service electors from essential service. They will account for 5,021 for all the 4 districts together. EVM, the second randomization and commissioning where we have put the ballot paper against all the EVMs are complete for all the polling stations and even the reserves we have put them in the strong rooms for the respective assembly segments. The opening of the strong room will happen on 18th of April 2024 at 6 a.m. and closing will be after the poll. Most likely will take place in the midnight of 19th April 2024.
लाखलीबा 19 सुबह लोकसभा मिखल के मरी लेना आउटर मणिपुर पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूएंसी नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस की मिरेप NPF की कचुई टिमोथी जिमी की मिखल कैंपेन से उखरुल हेडक्वार्टर्स ग्राउंड पांगथोखरे कैंपेन अदुदा सर यारुदुना नगा पीपल्स फ्रंट NPF की लुसिंगबा मसुंग वाटर रिसोर्सेस मंत्री अवंगबो न्यूमाइन हाई वोटर्स मिखल असिदा कनादा बोट थादरग हेना फगनी अमदी अफबा थबक तरुकन हाइबदु इसा इसा नमुना खनबियो बोट थादबा हाइबसी इसा इसा हंगनी मसी अखोइना मांगन लोइसी election khudingda candidate singna nakhoi gi maman tanglaba vote pbu haibasi maram leibagi maman tanglaba vote haibani kari gino harati nangna EVM da nang doriba du nangna ballot paper da nang doriba du nang future decide doribani nang kari tawgni nang kari tawhanenge what you want your future to be haibagi decision lobo mutamne aduna nangi vote aduna nang bo hat doribra nang bo hingang doribra कैंपेन अदुदा बीजेपी के वंगांग लोई प्रेसो सिमरे अमसुंग बीजेपी के लुसिंगबा अश्विनी कुमार सरुया खे अमरोमदा आउटर मणिपुर पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूएंसी मनुंग सनबा जिरिबामददी मिखलेसिगी बोट खोमगी ममी ताद्री अखोगी जिरिबाम पाउमी ngathem बेसोजित ना हाई हौजिक फावबदा जिला असिददी कनागुबा दोल अमतिगे मिरेपसिंग मफम असिदा बोट खोमगी थबक चथबा लेत्री अदुमैनमक डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन ऑफिसर की माइकैदिगी मिखल असि शांति ओइना अमदी चुमना पांथोकनबगीदमक सेम साबगी थबक चथरी जिला असिगी ओइना अपुनबा वोटर लिसिंग कुंथ्रा चाटेट हुमद्रा तरुकनी मसिगी मनुंगदा नुपी वोटर न लिसिंग 15 कुन नुपा न लिसिंग 15 चाट्रुक अंखै मंगा अमसुंग ट्रांसजेंडर अमनी नोने जिला की लोंगमाई बाजार दंगासी सिस्टेमेटिक वोटर्स एजुकेशन एंड इलेक्टोरल पार्टिसिपेशन स्वीप कैंपेन पांगथोखरे कैंपेन अदु जिला असिगे नोडल ऑफिसर जेबियर लोंगमाई अमसुंग SDC गाहियम पानमेना हौदोखी तुंगदा लोंगमाई बाजार द माइरोई सिंह सीनियर सिटीजन सिंह लोंगमाई बाजार बोर्ड मेंबर सिंह अमसुंग कोनगिलो सिंह बसिंग पुन सिंदुना लमतु सेंखे संदेल जिला दा नुपी पोलिंग पर्सनल सिंह अहुम सुबह तंक के ट्रेनिंग प्रोग्राम मंगासी जिला असिगे DC ऑफिस कॉम्प्लेक्स मल्टीपर्पस हॉल द पांगथोखरे ट्रेनिंग प्रोग्राम असिदा नुपी ngaत के पोलिंग स्टेशन कुंदा मथौ तौगदबा नुपी प्रेसाइडिंग अमसुंग पोलिंग ऑफिसर सिंह खनखी कामजोंग जिला द सुंगासी जिला असिगे तोंगान तोंगान फम सिंह द सिस्टेमेटिक वोटर्स एजुकेशन एंड इलेक्टोरल पार्टिसिपेशन स्वीप कैंपेन पांगथोखरे मसी पांगथोकपगी मरुएबा पांदमदे वोटर सिंह मसिन हान थोरक्तुना मिखलेसदा सरुक याहन्नबनी ताबिरिबा पावसी आकाश बानी इम्फाल दगिनी मणिपुर स्टेट सुमांग लीला काउंसिल सिंदुना कुनमरी सुबा सुमांग लीला नुमित निसिंग थोरमगसी इम्फाल के पैलेस कंपाउंड लेबा इबोयमा सुमांग लीला संगलेंदा पांगथोखरे थोरमदुदा सरुक यारदुना आर्ट एंड कल्चरल कमिशनर M जोइना हाई मणिपुर की लेजरीबा चना कांगलोन फिजे चक्सासिंग असि महांगदना थंबदा सुमांग लीलागी आर्टिस्टसिंगना असोबा थौदांग लौदुना लाकली मखा तानासु थौदांग असि हेना लौबिदुना मसिबो लेंगदना लेनबो होनबियो सोशल प्रॉब्लम मैम से उठोकबा अदुगा सोशल चेंज लेरिबो मैम से कयाम मांगनबा अदुगा कयाम फगरनबा अखोई लेंगदबा खरजी थंब दरकार लेतेगा से अखोई अनो अनो लीला थोलइबो मैम सिंगसने सोसाइटीज दा यामना मेसेज पीदना अखोई तर मदु क्रिटिसाइज तौरगा समाज की सेमदोकबा ngasi yam sauna उल्ले लेरिबा सोसाइटीज दा लेरिबा मिपुम खुदिमक की डे टू डे लाइफ दा चलिबा कांगलोन मैम सिंगसि मयेक सेंग उठोगा मणिपुर की असेंग कल्चर अदुगा मणिपुर की मसागी लेजरीबा हानागी चना कांगलोन सिंगसि मांगनदना प्रिजर्व तौना थमनबो होनबदा असिगी हौलंगलिबा सुमांग लाली आर्टिस्ट खुदिबकना होनबियु हाइबो वाहिजी थमा मयाम पुनपुम कम थौरम असिगा मई लेनेना कुमसी सेगी ओइना इबोयम अवार्ड सुमांग लीलागी अइबा मसुंग डायरेक्टर ब्रजवासी मयुम जुगोल चंद्र शर्मा द खुसिनकी निमित असिगा मई लेनेना पीस मेकर आर्टिस्ट एसोसिएशन की लीला मुल रोइदबा मसु उठकी थौबाल जिला द लागलेबा लोकसभा मिखल ग मई लेनेना जिला असिगी विधानसभा केंद्र तरुकता बोथा दगदबा सही मरफु मंगा की मथक तलेबा बोटर अमसुंग डिसेबल सिंगी युमयुम द संगदुना पोस्टल बेलोटा बोथा द हनबंगा सिदगी हौक्रे हिरम असिगा मई लेनेना जिला असिगी इलेक्शन ऑफिसर्स ओइरिबा डेप्यूटी कमिश्नर अहनटेम सुभाष नाहाई माइक्रो ऑब्जर्वर अममम वीडियोग्राफर अममम पोलिंग ऑफिसर अनि अनि सिक्योरिटी की मे अनि अनि न साबा टीम यावगनी जिला असिगी ओइना पुना टीम 13 लेगनी युम द संगदुना पोस्टल बेलोटा पोथाधनमगी थबक असि थास की तरा मरी दसु पांगथोकनी मियाम न मसिदा मतेंग पांगबिदुना मिपुंग खुदिमक अमत सिथदना बोथादब ngमलसी
Marak asida Thobal District Election Officer na sinduna Waikom Mani Girls College ta Mikhal ga mai lenena layak pasangdam na pangthokre Mikhal asida national logadaba thaudang haiba hiram da pangthokiba college mairo singi oiba layak pasangdam na asida mairo humudra pana saru yakhi tangkak ani thona pangthokadaba loksawa Mikhal ga mai lenena Senapati jila gi district election officer na dusing mamihut kangbu amana ngasi jila aski manungda leiriba polling station sing hakthing na yengsin kre Free, fair and ethical voting have hiram da nomig obe media awareness program ama kasampatta leiba DIPR auditorium da ngasi pangthokre. Tharmadu da DIPR gi director Dr. C.S. Saranjit Singh amjugi president Bijoy Kathing tabam amasung EGM gi president Kogender Khomdram saru yakhi. Manipur Youth League mayol na lagliba losawa Mikhal asiga mari lainan sa tharakpa poster kam mass awareness campaign gi saruk amoy na ngasi kodom pupi mamang lekay lampak amadi Govinda Gramaya lekay da mipam pangthokre mipam aduda miyamna mikol niyam chuna pangthok minana ba warep longmin na ki Tamenglong District Hospital na numit huni jatha kada ba lem na mitlang bi kem ngasi degi haukre hauban nimit miyoi chahum hena layeng ki masigi mang da miyoi kontra ni thoidi operation tawno ba khanget le jila asigi CMO Dr. Magasung Luna hai hayang nini sanba nimita jila asigi deputy commissioner yauna kem asida lokal ba tungan ba layam gi thabak sing yengsin gani nungshina ba amasung pusin abi wakhalon da mi kun mangana saba gangmai fawum Assam Manipur amasung Nagaland gi kangbu na sinduna nimit ini oiba Assam khongchat amasung awum suba annual general executive mipam thasi mapan dagi taramathoi phawba tungan pham singda pangthokre mir kangbu asina Assam gi tungan ba khunjang tareta chantuna miyang unaki Manipur Basketball Association na sinunatara Mari Shubha State Junior Basketball Champions Bilising Rikunbari ngasi Brahmapur Nahabam Basketball Court ta hogdokre ngasi saniki ba match singda Model Club na NETA Kangla Sangom Sangu Panjal nipu tara Mari da maiti ba piki Thobal Basketball Association na Youth Club Uripoku Panjal ani tara tarukta maiti ba piki ESU na CYLC singa mathaku Panjal humudra nipu da Aroba Metsta LMYVN na Sandel bu Panjal nipu kulum doida maiti ba piki Akas bani Imphal dagi pau tabiri Lok Sabha Mikhal ahum suba tangka ki notification ngasi thokre tangka kasda Lok Sabha sit mapudrama rigi damak raja tara amasung union territory anida bot thadanagani Mikhal ye thokra ba Madhya Pradesh ki bitul kendra notification sunga si thokre kendra si bot ani suba tangka ka thadanagadabani adumoinamak Bahujan Samaj Party ki mirep amar yari laiki dabadegi yai thokhibani tangka kasi ki mirep se pisin bi aroi matam thas ki tara mapani mathangi nimta scrutiny pangthokani bot me tareta thadanagani Lok Sabha Mikhal ga mai lenena Congress lo singba Rajya Sabha MP Jairam Ramesh na Mizoram dangasi dol asi manifesto phongkre tungdam hang na mafam adu da pangthokpa Mikhal ki campaign na saru yaraduna Congress ki mirep ki damak bot khongki Mahak na paumishing na wangang bada hai handaki Lok Sabha Mikhal asi leibak asida sakhatpa amasung tangdu laitaba amadi manaba kunai purakpada yamna maru oigani Congress ke manifesto da leibak asi senmilon phagal hanba nupi sing na sum wail phanganba longmi sing hak phanganba leibak asi sotharaba sinmi singi phibam phagat hanba yauri Pradhan Mantri Narendra Modi na ngasi Udhampur da pangthokpa Mikhal rally imda wangang ledun hai handaki Mikhal asi Jammu Kashmir da terrorism amasung tokhai tanim si mayokta akiba leitana pangthokani mahangna hai Jammu Kashmir da hokiba chai humpu asida thengnariba thaudo wathau sing loisinda BJP losing ba India sarkar hotnagani haujik aroi pada maru pau amuk hana Tengnopal jila gi Penyangkul meya de ngasi hairok lomda kuki khulai paibes nomi kablak pada khulngakpa mioi ahum sokle Palelda somil ama mai sakhe baga mari lainana security force na mioi taruk amade khusu khlai kyamarum phagat le Lok Sabha Mikhal gi dabak Manipur da bot khombagi campaign kankhalakli Kunmari Shubha Sumang Lila numit nising thorom ngasi Imphal gi Palace compound le iboy ama Sumang Lila sanglen da pangthokre amasung Lok Sabha Mikhal ahum suba tangka ki notification ngasi thokre tangka kaste Lok Sabha sit na pudra mari gi damak rajya tara amasung union territory anida bot thadanagani pauloi jare